Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channelnya pertanian. Untuk video kali ini saya akan melakukan penyemprotan rutinan. Ini merupakan penyemprotan yang ke-7. Untuk sahabat-sahabat petani semua, perawatan harus rutin dilakukan agar tanaman bisa terjaga dari serangan jamur maupun hama penghisap dan ulat. Nah, untuk beberapa jenis pestisida yang akan saya gunakan dalam penyemprotan kali ini berbeda dengan penyemprotan-penyemprotan yang sebelumnya, bertujuan untuk merolling baik itu fungisida ataupun insektisida, sehingga dalam perawatan tanaman kita tidak menjumpai yang namanya resistensi jamur maupun hama tanaman yang lainnya. Untuk fungisida yang pertama yang akan saya gunakan itu merupakan fungisida dengan bahan aktif mancozeb. Ini bertujuan dikarenakan cuaca yang hujannya lumayan sering, jadi saya menambahkan mancozeb sebagai fungisida untuk melindungi tanaman dari serangan jamur. Nah, untuk dosis aplikasinya saya akan menggunakan 2 gram per liter air. Ini merupakan fungisida kontak mancozeb agrotan. Untuk fungisida sistemiknya saya akan menggunakan Repus dengan bahan aktif mandipropamid. Ini merupakan fungisida protektif dan kuratif, sehingga dalam cara kerja fungisida sistemik ini bisa melindungi dan mengobati tanaman. Ini khususnya untuk serangan busuk daun ataupun busuk batang. Nah, untuk dosis aplikasinya sendiri cukup 0,5 mili per liter air. Nah, bagi sahabat-sahabat petani semua, dalam perawatan tanaman cabai, sebisa mungkin kita melakukan perawatan sebelum tanaman kita itu terserang oleh penyakit. Jadi saya akan memperkuat fungisida sistemiknya agar tanaman tidak mudah terkena serangan jamur Phytophthora. Lalu untuk insektisida, ini untuk mengatasi serangan trip ataupun keriting daun, saya masuk kembali ini bahan aktif abamectin. Untuk yang kemarin saya mengganti insektisida untuk mengatasi tungau, dan sekarang saya akan mengganti dengan bahan aktif abamectin. Untuk dosis aplikasinya 0,5 mili per liter air. Dan nutrisi pelengkap ini untuk mencegah rontok bunga ataupun menambah bobot. Saya menambahkan FR Booster sebagai tambahan nutrisi untuk penyemprotan kali ini. Karena cabai sudah mulai
berbunga, maka saya akan menambahkan FR yang booster. Ini khusus untuk pembungaan, mencegah rontok bunga dan memperbesar buah cabai sehingga bisa meningkatkan potensi hasil. Nah, untuk kandungan dari FR booster ini, kalium ini 25%, lalu fosfat 6% dan nitrogen 3%. Nah, selain pupuk makro, ini juga dilengkapi dengan pupuk mikro. Di sini terdapat ZPT, magnesium, Zn, lalu Fe, Cu, boron, magnesium, sulfur, dan juga auksin. Ini lumayan lengkap juga, sahabat-sahabat petani semua. Jadi ini cukup bagus untuk memenuhi kebutuhan tanaman pada saat masa generatif. Untuk dosis aplikasinya bisa digunakan 2-3 ml per liter air. Untuk kalsium, saya masih menggunakan Higros dari Japamas. Ini merupakan kalsium yang 100% larut air. Dan ini sangat bagus sekali, banyak manfaatnya bagi tanaman cabai. Dan untuk sahabat-sahabat petani semua yang pengen tahu Higros itu kualitasnya seperti apa, saya sudah mereview di video sebelumnya. Bisa di sahabat petani semua itu dilihat dulu di konten saya yang sebelumnya. Nah, untuk dosis aplikasinya ini 1-2 gram per liter air ataupun 1-2 sendok makan per tangki. Dan untuk cara pencampuran sebaiknya ini dipisah, dilarutkan dulu. Ini menjaga agar tidak terjadi penggumpalan ataupun pencampuran yang kurang bagus. Untuk yang terakhir, ini penambahan perkat. Ini merupakan Superwoos yang selalu saya gunakan. Ini penting sekali sahabat-sahabat petani semua di musim penghujan untuk meningkatkan daya kerja ataupun daya rekat dari pestisida ataupun nutrisi yang kita gunakan sehingga tidak mudah tercuci oleh air hujan. Nah, untuk dosis aplikasinya ini menggunakan 3-5 ml per liter air. Bagi sahabat-sahabat petani semua, tonton terus channelnya Petani Kampung. Di sini saya selalu membagikan tips ataupun cara dalam perawatan tanaman, terutama tanaman cabai yang sedang saya rawat. Semoga banyak manfaatnya bagi sahabat-sahabat petani semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.